أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, Аллагьди гайитӀа чун гьи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьанвай вацра жезвай кьадар чна Пайгъамбарзан уьмуьрдикай баян гузва. Гьуьрметлубур, Пайгъамбар вири муъминриз, мусурманриз, гьатта маса инсанризни, са гафуназ вири инсаниятдиз Пайгъамбарзан уьмуьр им чешне я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалай инсанрихъ галаз, яни виридалай фин жуьре инсанрихъ галаз хъсандаказ тухвана кӀанзаватӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрдин къене гьа къилихар къалурнава. Майкл Харт лугьузвай американский учёный аваз я еке. Ада дуьньядал, яни планетадал хьанвай 100 еке личность кӀватӀна, компьютердиз программа создаватьна, и компьютердик вичик хкиз ганва, яни самый хъсан кас фим ятӀа. Гьуьрметлубур, гьам программа создаватьна, и вири тӀварар, виридан уьмуьрдикай кхьена гьаниз, игьина и клавишадиз илисин, гьуьрметлубур, компьютерди Мугьаммад пайгъамбар, гьакъикъатда Мугьаммад пайгъамбар хкигъана. Гьуьрметлубур, им чӀалахъ тахьана мад са рахъ илисна, мад са рахъ, и пуд рахъ илисна, и пуд рахъни, гьуьрметлубур, компьютерди пайгъамбарзан тӀвар хкигъана. Яни пайгъамбарзан уьмуьр, пайгъамбарзан вири тухванвай жуьре виридалай хъсан яз. Гьуьрметлубур, има гьакъикъатда ихьтин фикирна чна диндиз пара фикир тагузвай, диндик хабар авачир инсанриз, гьабуруз икӀ фикирзавай кӀвалах я ман. Гьуьрметлубур, эгер чна дуьньядал хьанвай кьадар еке полководецрин, еке эткин хьанвай инсанрин абурун уьмуьрдиз килигайтӀа, абурухъ ава гьахьтин чкаяр, абуру хъсан тухванва, гафунихъ полководец ятӀа, дяведин къене стратегияр, маса-маса дяведин къене ихьтин дяведин хитростар абуру хъсандаказ авунва, ну маса патарихъай килигайтӀа, яни хизандин къене, яни ихьтин маса чкайрал абуру дуьздаказ тухванвач. Гьатта, гьуьрметлубур, а пайгъамбар тафават авач кӀвалин къене хьурай, къецел хьурай, вичӀидахъ галаз, чӀехидахъ галаз, юлдашрихъ галаз, кафиррихъ галаз, даже дявеяр вирина, гьуьрметлубур, ада виридалай хъсан къилихар къалурна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, чун алатир сефер гьам жирзаз фихьтин аламатар, фихьтин кӀвалахар хьанатӀа рахана, къенин вязда чна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьана, Пайгъамбарзахъ, арабрихъ Меккадин къене адет аваз тир, гьуьрметлубур, абур чпин хьанвай авладар, чпин хьанвай аялар гагузваз тир маса инсанрик, тӀа лагьайтӀа абур шегьер къене лугьузва хъсандаказ уьремиш жезвачир аялар, ам гьи алатмиш жезва, чаз аквазва шегьер авай аялар. Хирер хъсандаказ тербия кьабулзавани, ахпа маса кӀвале хьана, всё равно аялдиз маса эткин хъсан патахъ дегиш жезваз я. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарни صلى الله عليه وسلم гьа жуьре дидедиз хьана, амма чаз чизва, масабуру тербия гузвай. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гагуз кӀанзавай чӀавуз Амина дидедик, патав гвай хирерай, Меккадиз инсанар атана, яни хурузан дидеяр атана, аялар кьабулзава, абур килигзава, няхъ пара пул аватӀа, няхъ хъсан эткин тухум аватӀа, гьабур аялар къачузва, тӀа лагьайтӀа абур аялар къагъана гахгана, абуру хъсандаказ гьадахъ пул гузва. Гьадаз килигна, гьуьрметлубур, Пайгъамбар атана, Пайгъамбар туна вири хуруз дидеяр, эткин кормилицаяр фена, масабурухъ гьерекатна къачуна, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьакӀ дамукьна. Ахпа Гьалима дидедиз килигайтӀа са аялни амач, вичин итимдиз лугьузва хьи, Аллагьзал кьин хьайи лугьузва, зун инахъ аял гавуш хквезвач лугьузва. Хватӏ лугьузва гьи Мугьаммад етим ятӏани лугьузва, а гьам за лугьузва, къахцуна хквез лугьузва, белки лугьузва, Аллагьди чаз гьам себеб хьана, чаз лугьузва, баракат гайитӏ лугьузва. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан сад лагьай хурузан диде Гьалима диде туш, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم сад лагьай хурузиз нигагь ганваз, има Сувайбат лугьузвай дишегьли я, амма Пайгъамбарзан агъа Абу Лагьабан рабыня тир, яни гьадан лукӀ тир, ада ахъанва. Гьа Сувайбаза гьадаз Гьалима дидез нигагь гурзаз, яни молочный диде Пайгъамбарзахъ хьанва Сувайба лугьузвай дишегьли. И, гьуьрметлубур, гьа Сувайба лугьузвай дишегьлиза Гьамзазаз, Пайгъамбарзан агъазизни нигагь ганваз тир. И чаз чизва хьи, эгер динзахъ вадрахъ нигагь ганватӀа, гьадакай стхазиз ганватӀа, яни гадайриз ганватӀа, абурукай стхаяр жезва, рушазни гадаз ганватӀа, гьуьрметлубур, абур вахни стха жезва, и абуруз сецин эвли жезвай ихтиярни авач. Ам уже шариатда гьарам я. ГьакӀ, гьуьрметлубур, эгер хабар авачирбур, са зурбур жезва зи, нигагь гун хъсан я, амма хъсан я, амма чаз чир хьана кӀанзава, жи юлдашри или жи вахари низ ганватӀа, гьабур гьарамдиз таватзавал. И, гьуьрметлубур, Гьамзани, яни Пайгъамбарзан агъа, еке Саййидул Шугьада, и Пайгъамбар, абур молочный стхаяр тир, хи агъан тир, хи балан тир, и плюс лугьун чна, абур хи молочный стхаярни тир. Гьуьрметлубур, Гьалима дидез Пайгъамбар къачуна хъфизвай чӀавуз, этизвай чӀавуз, абурун этизвай лим гьабуралай самый чугъайнама, идкин кьецӀиз тир, а хъфизвай чӀавуз, гьуьрметлубур, виридалай лугьузва, Пайгъамбар гаваз хъфизвай чӀавуз, виридалай лугьузва, кӀвекӀвехъ хьана лугьузва. Гьалима дидез ахъайзава чпиз, вичихъ лугьузва, чпихъ кӀвале незвай ризкьи лугьузва, авачир лугьузва, яни кесиб тир лугьузва, Пайгъамбар чпи уже тербиядиз къачур куман, Пайгъамбар хиз башламишна, вичин дишегьлийриз ахъайзава, вичихъ галай вичин лугьузва хурур, нек лугьузва, артух хьана лугьузва, вичив лугьузва са аял хиз жезвай чи лугьузва вичин, амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи къачун лугьузва, даже лугьузва, вичиз лугьузва, кьве аялдиз нек артух жезва лугьузва. И, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзахъ вичи чӀавуз гьахьтин аламат ава, Пайгъамбарза вичин молочный диде, хурузан диде, Гьалима дидезан нек хъван дуьз патахъ хъвазва, Гьалима дидез хкудна чӀуру патахъ кутуна, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са кӀусни анахъ хъвазвачир. Яни уже вичин стхазан адакай, паюникай атӀузвачир. Гьалима дидез лугьузва хьи, аяларни тух жез лугьузва, чпин лугьузва, хуруяр, мамаяр къуркъунвай деве лугьузва, гьадан лугьузва хуруриз нек хтана лугьузва. И чпин хиперан нек гуз хъсан башламишна лугьузва, и матабур лугьузва шикаятарзава лугьузва чпин къуншийри. Яни чпин хипериз, малариз, гьайванриз са гафунал, тӀуьн я кьазвач, заз хъва ава, яни кьур алатнава, Гьалимазан, яни Гьалима дидезан адагъ лугьузва, гьайванран адахъ, мамайрай лугьуз нек авахьиз-авахьиз хтиз лугьузва, чуьне лугьузва гьада хипер фин хуьзватӀа лугьузва гьада гьайванар. Чуьнени гьана хехе лугьузва. Гьуьрметлубур, кьве йисалай Гьалима дидедиз, кьве йисан къене тербия гана, кьве йисан къене Пайгъамбар чӀехи авуна, къигъиз кӀанзавачир Пайгъамбар. Амма кьве йисан идкин договор хьанвайди, къигъана Гьалима дидедиз, Амина дидедиз, фикӀад лугьун, гьам вичик тун патал разни амазва. Эхир, гьуьрметлубур, на ки бес шегьердани, яни Мекказа халеяр, абур вичӀи аял им ана вердиш хьанвазни, са кӀус вахтундазни жезва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаг эхци. И гьа чӀавуз, яни вичин хидез, Пайгъамбарзан Амина дидедиз гахгуз кӀанзавачтӀани, обратно хутахна, кьуд йиса кьадар, гьуьрметлубур, Пайгъамбар чӀехи авуна Гьалима дидедиз. Кьуд йисалай, гьуьрметлубур, Гьалима дидедиз къигъан гахгана, амма къигъазик талгьат адаз кичӀе хьана. Вичин Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم молочный стхаза хтана лугьузва хьи, бес лугьузва, жи лугьузва, стха лугьузва, са пуд инсанза лугьузва, кьуна лугьузва, адан лугьузва хуьруь чӀадгъунва. Амма чаз достоверно, сагьигь гьадисрай чизвайди, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан рикӀ куьлуьхьнавайди я, абуруз и хабар гана, абур арекъатни фена килигиз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичикай лацу хьана, хъипи хьана, къатканвал лугьузва. И абуру, гьуьрметлубур, кичӀе хьана, Пайгъамбар къигъана, Амина дидедиз гахгана. Ругуд йиса аваз, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан дидени и дуьньязай хквезва, дидени рагьметдиз физва, Пайгъамбарзан диде Амина диде вичин мукьва-кьилияр аваниз Ясрибзиз фена, вичин служанка галаз, пайгъамбар галаз, абур провожатьни ийизва пайгъамбарзан бубади Абу Абдулмуталиба. И, гьуьрметлубур, фена са вацра Ясрибзиз хьана хтизвай рекье Амина диде Авба лугьузва дередик агакьна, пис лугьузва нахуш хьана. И са кӀус вахт хьанач лугьузва, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан диде гьа гьанал рагьметдиз фена, и гьанал куьцуькна. И гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, пайгъамбар, фикӀ лугьун чна, кьве патахъ гъана, яни ден-даш авачир, полностью етим хьанва. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан тербия полностью, яни къачунва Абдулмуталиба. Абдулмуталибаз пайгъамбар акурла язух къвезва, и Абдулмуталибахъ, гьуьрметлубур, Меккезал экъин жезвай пай цӀерин патал лугьузва, вичин чка алайди лугьузва, вичин зигьенвай мес, и гьадан невеяр ваъ, даже гьадан гьуьрметсиз килигна гьадан, гьаназ даже гьадан гадаярни физвач чи гьанал ацукьиз. А пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа Меккезан, яни Каабазан экъинзик вичин бубайрилай физ, бубазахъ галаз сафайриз, гьа гьада чказал къаткиз, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан агъариз гьа кӀвалах акуна, пайгъамбар а кӀвалахакай, яни абур чпин аялриз хьтин гьарай гана къахцуз кӀанзава, Абдулмуталиба пайгъамбарза, бубаза, наоборот, абурун вичин гадайриз гьарай гузва, лугьузва хьи, и аялди вуч авуртӀани лугьузва, заз хуш лугьузва. Яни гьада вуч авуртӀани лугьузва, зи рикӀиз шад жезва лугьузва. Им лугьузва, идахъ еке гележег, яни еке кӀвалах галай аял лугьузва. Гьуьрметлубур, Абдулмуталиб гьа жуьре гьамиша вичихъ галаз пайгъамбар еке авуна вичи тербия гана, 8 йис жирна пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم, Абдулмуталиба вичи, уже вичин эхир, яни кьиникь этизвай чӀал башламишна чувствовать ийиз, хабар кьаз, гьуьрметлубур, Абдулмуталиба вичин хва Абу ТӀалибаз, Али асгьабан дашаз лугьузва хьи, за лугьузва, и неве лугьузва, вал аманатзава лугьузва, килиг лугьузва, вун лугьузва ви авладрихъ къекъвезватӀа лугьузва, вуна лугьузва гьа гьама, гьа жуьре хихе лугьузва. Гьуьрметлубур, Абу ТӀалиб гьа жуьре пайгъамбарзахъ галаз вердиш хьанва, а сарахъ лугьузва пайгъамбар галачиз фин ийизвачир лугьуз. Яни сарахъни стунзахъ, суфразахъ фу къацӀазвачир, пайгъамбар хтун тӀунвачиз. Гьуьрметлубур, чаз чизва пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم 14-15 йис хьана, ада гьамиша агъазан хизан еке тир, ада куьмекзавай тир пайгъамбарза хипер хуьз, пайгъамбарза куьмекзавай элверариз, Абу ТӀалиб, Аллагь рази хьурай, Шамзиз физвай чӀавуз вичин элверариз, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьабурун атана лугьузва патара хъуцазва лугьузва. Яни патар хъуцунва, гьада ккӀузвай лугьузва, талгьатӀа ада гьа жуьре вичин агъазахъ галаз вердиш хьанва, гьама тек амукьун кӀанзавачир. Гьуьрметлубур, Абу ТӀалибаз вичизни къацуз кӀанзава, амма рекьиз, амма адаз кичӀезва гьадахъ са шей жез. Ну, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан хатур хьун тӀун патал Абу ТӀалиба къацуна. Гьуьрметлубур, физвай рекьени Шамзиз физвай рекье, ибур са остановка хьана, са чказал хъуцурна, гьуьрметлубур, са монах, адаз Бахира лугьузва ктабра, монахзаз, гьуьрметлубур, ибур этизвай караван акун сарахъни ада фикир тагузва, амма и караван итирна акъвазарнавай чказал виридаз вичин кӀвализ теклифзава. Теклифна, гьуьрметлубур, вирида ша лагьана, Абу ТӀалибав чизазва, чун вири атана, эдзок ава лугьузва. Садни аламачни лугьузва, мадан Бахириз суал гугузва, гьуьрметлубур, Абу ТӀалиб лугьузва хьи, бес са аял ала лугьузва, ам девейриз килигзавай жи. Бахири лугьузва хьи, гьа гьадазни ша лагь. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичӀи чӀавуз, 14-15 йисуз Бахиризан кӀвализ фена, Бахириз лугьузва хьи, вичин лугьузва идолран, яни вичин бутран лугьузва хатурзагъ, яни Узза, Лат, гьа гьабур хатурзагъ лугьузва, за вак суалар гугуз лугьузва, пайгъамбарзахъ къвена заз жаваб це лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, заз лугьузва гьа гьабурлай такӀанзавай шейэр авай туш лугьузва дуьньязал. Яни пайгъамбарзаз вичӀи чӀавуз, гьуьрметлубур, уже гьа бутар такӀанзава. Ахпа, гьуьрметлубур, бахираз лугьузва хьи, има лугьузва, и кас лугьузва, амма лайихлу я лугьузва пайгъамбар хьаназ. Уже садлагьай ихтилат гьихьтинди ийизва бахираз. Ахпа, гьуьрметлубур, бахира рахай кьулухъ пайгъамбарзахъ галаз суалар гана, пайгъамбарза виридаз жаваб гузва, ахпа Абу ТӀалибаз лугьузва хьи, идан даш фимай лугьузва, идан аясар финбур лугьузва. Абу ТӀалиб лугьузва хьи, зун лугьузва. И бахираз, гьуьрметлубур, фикир це, лугьузва хьи, на заз тапарар мир лугьузва, и аялзахъ дидедаш амукьна кӀанзавай туш лугьузва. Ахпа адаз Абу ТӀалиба хиве кьазва, бес ама лугьузва, зи стхаз хвай лугьузва, а дидедаш лугьузва, фаз рагьметдиз фенваз я. И бахираз, гьуьрметлубур, лугьузва хьи, има лугьузва, эхиримжи лугьузва, пайгъамбар лугьузва, има этизвай чӀавуз лугьузва, вири тарар лугьузва, вири къванар лугьузва, гьим галанахъ сужда ийизва, гьим галанахъ къекъвезва лугьузва, матазни лугьузва, има лугьузва, идан винелай, чна фикӀ лугьун адаз, булут лугьузва, има лугьузва, вири пайгъамбарзан аламатар лугьузва, чун лугьузва, и аял хихай лугьузва, адак еке кӀвалах аваз лугьузва вичин. И, гьуьрметлубур, мадан ахпа бахиразаз вилик квай динзикай, вилик квай динрикай хабарни аваз тир, Таврат, Инжил, гьабурукайни хабар ава. И, гьуьрметлубур, бахираз лугьузва хьи, ви далу ахъая жезва, яни ви далу килиги жезва. И, гьуьрметлубур, далу ахъайна манахза. И, гьуьрметлубур, ишана пайгъамбарзан далудиз мач гузва. Чаз чизва, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан анал далудзан и лопаткайрин кьилай кхьин треугольный печать алазди, الله وحده محمد رسول الله, има, яни Аллагь сад я, тек я, и Мугьаммадни, صلى الله عليه وسلم, има гьадан пайгъамбар я, расул я. Гьадин, гьуьрметлубур, агъа Абу ТӀалибазни и бахираз лагьай абурукай кичӀе хьана, гьерекатна чпин элверар кьуна, обратно Меккадиз хтана лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадакай жегьил яшар аваз, виридалай, фикӀад лугьун, виридалай икӀад отличаться жезва, яни ама вири аялар хьтин тухузвачир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, пайгъамбар гал кьулухъ, даже гьадисра лугьузвайвал, لا نبي إلا مرعاها. Яни са пайгъамбарни хьанач лугьузва, кроме как ада хипер хуьн лугьузва. Яни вири пайгъамбарри, ибуру, вири пайгъамбарри хипер хвенваз. Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم вичин агъазан абур хипер хуьз, гьа жуьре куьмекарзава. И, гьуьрметлубур, пайгъамбарзан чаз чизва, 25 йис хьана пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, пайгъамбарзан тарифарна Хадижадиз бегенмиш хьана, пайгъамбарза мехъерарзаз. Гьаман фикӀад хьана, гьуьрметлубур, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Хадижадизав товарар къачуз, элвирза къагъана пул гахъ гузва, амма Хадижадизан лукӀ, яни гьадан слуга лагьана чна, гьам пайгъамбарзахъ галаз фена, и пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи вич тухузвайвал, яни пайгъамбарза къачунвай шейэр аманат фин жуьре хуьзва, гьадан тарифарна, и, гьуьрметлубур, Хадижадиз гьал виликзни илчияр хьанвайди, Хадижадиз садахъ галазни рази хьанач, амма пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم Хадижадиз вичин патав, яни илчияр кьанач, вичин патав ихьтин са, яни гьадаз бегенмиш хьанвай чӀал чирна пайгъамбарза. Яни фикӀад, пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم са дишегьли кьан патав лагьана хьи, вуна мехъерар тӀаизвач лагьана. А пайгъамбар صلى الله عليه وسلم за чухъ мехъерарза, захъ мехъерарза калам матабур авач. И дишегьли лугьузва хьи, эгер лугьузва, гьа вири авай лугьузва, эгер гьа вавай калам кӀан тийизвай, хъсан къилих авай, хъсан вичи вичин, амма ягь-намус хвенвай дишегьли хьайитӀа, на мехъерарзан лугьузва, ма суал гузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа ийиз лугьузва, ма ахпа гьа атанвай дишегьлизи Хадижадизан тӀвар кьазва, и гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم вичин агъаяр къузва, Хадижадизал эвли жезва. Хадижадизал эвли хьана, абурун калам къат деве гузва, и, гьуьрметлубур, Хадижадизал эвли хьана пайгъамбарзан 25 йис тир, а Хадижадизан вичин 40 йис тир. Хадижадизал эвли хьана, гьуьрметлубур, инал ихьтин са зур инсанриз фикӀад лагьана, иткин са зур, иткин чӀуру фикирзавай инсанар всё равно жезвайди я, абур лугьузва хьи, яни Пайгъамбарзахъ 12, 13 папар тахьайди я, бес ам фикӀ хьайди я, икӀ тахьайди я, иткин ихтилатриз, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вичи 25 йис хьана мехъерарна, и, гьуьрметлубур, 50 йис хьана Хадижа диде и дуьньязай фена. Яни уже Пайгъамбарзан, гьуьрметлубур, маса юлдашар, маса уже мусурманрин деяр, уже гьабурал эвли хьана Пайгъамбарзан 50 йисди. Амма, гьуьрметлубур, ахьтин возраст туш, и са зурбур лугьузвайди хьи, кефирза, абурза. Ва, гьуьрметлубур, сад лагьайди, вири пайгъамбар ийизвай кӀвалахза эмир авайди Аллагьзан, яни Аллагьзан патай адаз вагьй атизва, кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан гьа дишегьлийрал эвли хьун, яни ихьтин мудростни ва гьикматни, яни арабриз гьа чӀавуз езнеяр пара кӀанзавайди. Ам гьи алатни пара кӀанзавайди я, чаз аквазва. Гьуьрметлубур, уже Пайгъамбарзан мехъерин амайина динзаз инсанар мукьув жезва, уже Пайгъамбарза еке поддержка жезва. Матазни, гьуьрметлубур, 12, 13 паб хьана Пайгъамбарзахъ صلى الله عليه وسلم, ну, возрастни ахьтин еке уже адакай амач им, маса гьикматни гьам я хьи, гьуьрметлубур, и мусурманри завоевать авуна, гьа правителрин папар унижать авун патал, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза генани абурун статус, генани абурун макьам хкажзава. Яни са шегьер жигьад хьана къачунва, гьана пачагьдин пад гафунихъ амазва. ГьакӀни, гьуьрметлубур, Умар асгьабан гафунихъ, руш гьам хтанваз гъуьлуькай Пайгъамбарза генани гьада ам хкажун патал макьам, гьа жуьре гьахьтин мудростар аваз вири гьа жуьре къачунвайди. Гьуьрметлубур, хьанва аялар Пайгъамбарзаз, Пайгъамбарзахъ ирид аял хьана, ругуд аял абур вири Хадижадизлай. Сад има Мариядизлай я, яни Ибрагьим, а маса аялар вири Хадижадизлай. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вичин аялар, вичин уьмуьрдин къене вири кучукна тек са ФатӀимадизлай гъейри. Яни ФатӀимади има Али асгьабан юлдашди, гьадалай чаз атанвайди Пайгъамбарзан насаб, Пайгъамбарзан род, Пайгъамбарни صلى الله عليه وسلم и дуьньязай фена, ФатӀимадин лугьузва ругуд вацралай и дуьньязай хъфена лугьузва. Гьадан, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан уьмуьрдикай даже фикӀаднава чна, Пайгъамбар таганвайвал, ихьтин кӀвалах хьанва, гьимани зурба ихьтин, амма я, яни Пайгъамбарзан аманатдикай я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мекказай авай чӀавуз, 35 йисдин чӀавуз Пайгъамбарзан Каба лугьузва цикӀизвай лугьузва. Каба цикӀизвай чӀавуз инсанри кӀватӀ хьана, решение кьабулна хьи, чна лагьана Каба цихкӀирна эхцигзава лагьана. Гьуьрметлубур, цихкӀирна эхцигзава, кьуд-вад йикъ хьана лугьузва цихкӀирна эхциг хьаниз. Даже дишегьлийри къаруч кьаз куьмекзавай лугьузва, гьуьрметлубур, Гьажарул Асвад, яни чӀулав къван Кабазал эхцигзавай чӀавуз, виридаз чпи эхцигиз кӀан хьана. Яни гьар тухумзаз, и за эхцигзава, жи тухумза, а за эхцигзава, гьуьрметлубур, кьвед-пуд йикъан къене лугьузва, гьи спор физвай лугьузва, даже лугьузва, уже дявеяр аватзавай лугьузва. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, и совет старейшин жезвачни виридахъ, гьабур лугьузва хьи, пакал лагьана уькне хъийиз лагьана, и лагьана ракӀарар фима ятӀа лагьана, ракӀарар къалурна, гьада лагьана решение кьабулрай лагьана. Гьада фикӀ лагьайтӀа чна гьа жуьре гьа ийиз лагьана. Гьуьрметлубур, пака гьа йикъ хьана, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ракӀарар атана, виридан рикӀиз секинвал хьана. Яни гьа чӀавуз уже пайгъамбарзаз тӀвар ганвайди Мугьаммад Амин лагьана. Яни Мугьаммад има тапарар тийизвай, има доверие жезвай, аманат хуьзвай кас. Пайгъамбар атана, пайгъамбарзаз лагьана, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чуьне лагьана, залай вичинлай сифте плащ хтӀунна, чуьне лагьана вичи къачуна гьа Гьажарул Асвад эцигна, чуьне виридалай гьарда са пӀинтӀ яхъ лагьана, и вири тухумрик, гьуьрметлубур, пӀинтӀ кьаз гана, и хкажна, хкажна, гьуьрметлубур, ахпа вичи къачуна Гьажарул Асвад, яни Кабазик квай женнетдин чӀулав къван, вичи пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эхцигна. И гьа кӀвалахал, гьуьрметлубур, вири рази хьана. Яни, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вичин уьмуьрдин къене, пайгъамбар вичин хиве твазва, луькмазни сарахъни инсанрихъ галаз даваяр, къалар, гьуьрметлубур, маса ихьтин абур хьанвачир. Яни ам Аллагьза хвенва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, вичиз лугьузва, уьмуьрдин къене лугьузва, кьве лугьузва, манияр ихьтин писпӀияр авай чкадиз физ кӀан хьана лугьузва, вич лугьузва, Аллагьза гьа кар къирзава лугьузва. Сад лагьай сефер вич лугьузва, дустунихъ галаз хипер хуьзвай чӀавуз, вичиз ванар хьана, вич гьаник физвай чӀавуз, вичи лагьана дустуниз, вун зи хиперизни килиг, зун физва, вич фена агакьиз, агакь тийиз, гьуьрметлубур, вич лугьузва, ахвар фена лугьузва, алан, яни ахвар туна, гьуьрметлубур, вич къахрагъин уже, яни вич кхватна лугьузва ракъан ада, лучаралаз, яни ракъан эквералаз экуьнахъ хьана кхватна лугьузва. Кьвед лагьай сеферда, гьуьрметлубур, гьа жуьре хьана, Жабраил малаик عليه السلام чи чизва Пайгъамбарзан япарик хкьуна, ахвар туна, гьуьрметлубур, после этого, яни гьадалай кьулухъ Пайгъамбарза чизва хьи, яни има вич са чуь ятӀани кьазва. Гьа жуьре вич лугьузва, мад лугьузва, писпӀияр, кхьин музыкаяр, абур аваниз вообще фейи туш лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чна жезва кьадар ихтилатиз хьайитӀа, яргъаз къвезва, гьар жуьмядал са вичӀи, إن شاء الله, 15-20 минутдин жезва кьадар гьи вацра Пайгъамбарзак кхьазва. Къуй Аллагь чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, къуй Аллагь жи къилихар Пайгъамбарзаз ухшар гурай. والسلام عليكم.